Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Türk Park'ta yeni bir şekilde oynayacağız. Şimdi ben adamımı ve kaykayımı değiştireceğim. İlk baş adamım olarak en pahalısını seçiyorum. Alıyorum bunu ve kaykaydan da evet arkadaşlar kaykayla şunu seçiyorum arkadaşlar kaykayla. Bunu seçiyorum. Ve hız alıyorum. Ve uçma şeyini alıyorum. Evet arkadaşlar bunları aldım. Şimdi birazcık da kaykay alıyorum. 20 tane yapacağım. Neyse hadi 30 olsun. Evet arkadaşlar 30 tane kaykay aldım. Şimdi başlayabiliriz. Kaykay kullanacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuyor. Neyse aldım. Şimdi buradan geçelim. Güzel kaykay kullanalım. Evet arkadaşlar kelime de yapıyoruz bu arada. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Evet şu an çok mutluyum buradan. Evet. Şimdi şöyle iyi oldu. Şu neyi de alalım. Evet arkadaşlar bize bir kutu geldi galiba şimdi. Evet geldi. Yanlış. Evet şimdi uçacağız. Biraz para toplayalım. Yine kaykay alıyorum. Arkadaşlar yeni yanlışlıkla aldım. Evet şu an gidiyoruz. Muhtarı saldık. Yine yandık. Şimdi şöyle havadan da geçtik. Yine yandık. Şu an çok iyi gidiyoruz. Kaykay olmasa şimdi gerçek yanmıştık. İlk kaykay yanmıştık. Bu uçma özelliği ve hızlı olma özelliği çok iyi. Bir de yandırmama. Evet arkadaşlar bir tane daha kutu aldık. Toplamda 2 kutu oldu. Şimdi şöyle. Yine yandık. Neyse. Dayanmamaya çalışayım. Arkadaşlar 1000 olunca bitirelim. Paramız. Evet. Evet yanmadık orada. Yine uçuyoruz. Para topluyoruz. Bir tane daha kaykay alayım. Evet yine yandık. Evet mıknatıs alıyoruz. Şimdi paraları toplayalım iyice. Evet.
Şimdi çok iyi gidiyoruz. Havalarda süzülüyoruz. Yandık. Neyse arkadaşlar 1000 olmadı, 900 oldu. Şimdi kutularımızı açalım. Toplamda 1000 lira verdi. Bir tane daha kutumuz vardı. Toplamda 15.755 koştuk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Tekrar söylüyorum, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.